kanun eka na bang su ke ni lang joy dong tar do san su do na pen pina ka na chal ding pen hostel hai an silang pen mi pen ma se pi ba di nili tum nili tuma pa ni hang no no na pu na pa na kisu na nang thunang ha pasan si nili tum nili neng tum nili tuma pa na ke pa pen di nili tuma ke dam pen thot January hada 27 pen da nili tum balot kothot hada arna maban potum nam da sulonian March April hum long nili tuma ke dam ke January 30 ani sini tum hada dam lo hada ke dam pen la bangso ke so pik ang bong pen sitame arna maban pini liphan malis lo da botai hini neliphan ke malis pen nili kimi ang thek hala bangso nilang joy long ke do ne pen sitame nili akimi ke job nili chithek da prom long lo la pen api epong nili ke so nai April chik lo long nili epoi arni nili so pik lang fasting and bomb ho nili ang joy long ki do ne pen la boson ho sitame do lang bon sitame api ke la boson si nili gurte hem fasting and bomb sitame nili ok to pen pot hala bangso nili ning ki bido din nona pia ke so tum an ke nona phi ke bang tum an ke so mi kon elo bon sitame nili ke so ke nan ko an sitame nili me the na la boson si nili gurte ke do bomb ho sitame nili arnam la boson si nili ke chama tha nili ning alu pen api ke nili do une ong pen ma si nili hem ku ho di Arona tang joy masin ana maban piha nili kudo manang malis thapi ni don no pek so pek an ko masi la bangso ke malis on hosutame ana maban piphan ana pet pachini dalade nang ning ki bipendori nang non ke bang atuma phana ke so phan ke la tumi elo la pen ni mi lang to ke nang ning ri to alang ni phana kuda amasi ni chichini lo o arnam ke di la bangso lam pa ba tang ainang ne ning kama khaben antame arnam ki chini pula bangso lam ke hok ko la bangso ni pen ni chila khadam lo la bangso ni liphan pinangan arja ke ding liphan ke malis pen April chek lo pen ke ni lia ke so mi pon pe melo la pen an ke nona pi an ke ni lia ke so ni lia ke jok kon ni chek ko no pe melo la pen api pang ni kom jure pe ni dim pen ke thoro e pe hora ke so sita me do hala bangso sita me arna maban ko la pen aban pi hada ke do ri soi jang to mabang ni liphan kala na pon chi du pe ni li chor hem ke bang je sita me ni li hala bangso ke di lang sitame sognong le la pen peri ka do ka bitum an sitame di okor jang du si pichok si an sitame ni phan pan kher la pen ni phan ke chonen je an sitame arna maban pi ban ko tum pen la pen ni hada ri soi jang dum pen si ni phan da na pon si ni li ke thol one de da tho sitame ni li arnam chordom lo inot kitik la ka ke so phan sitame lang kang thol pen a pot ni phan sitame ing thol thala pen hala bangso nili hospital nili ikuna ke pon sitame hala bangso sitame nili vi an nang test es sitame hala bangso itike nili via bidet lo sitame la bangso pen sitame nili dim long nili ke nang di hospital pen bang de pen sitame nili arnam chordom lo nang ni kan kri hini abi ki buaro so phan sitame nang hala bang pi phan tame nang ki pi hama pon ni phan sitame bangso bi ka belong sitame ni phan bi pi thabu hala bangso nili sitame arnam phan ni ki thebe arnam phan chordom pen mate di la pasan se ana maban ko ban pila pen hada ke do ana me so jang tum kardom chipidu penili aki jo long pon la bang so penili aki thulong lo la pen ja ke do an ja ke do monduli la pen ni marli la pen ka do ka be ahde member patun pen sabi nani tum kardom kai ke sita menili phan ke o ede pen la pen ni tum hem di do bang be sita me ja kuria la pen monduli pen hem sita menili tum adu sita me do bang be sita me nani tum di kai ke sita menili lang people la pen ni tum phan ha ja ke do bing sita me nani tum na kira la pen na da kardom pen kai ke sita me ke o e pen pot nani tum kardom kira la pen ka do ka be ada kardom ke chipi du pen sini dia ke jok long kon do pen a posi nani tum kai che the long tan me arnam thar jine pe do nani tum kardom ke chira la pen ke chipi du pen pot la pen pin dia tum me por an ke ni dia ke so ke me ke jok long pe me la pen arnam pen si program long pe me si atum me por an ke di me nang an ar ke ding pen ni dia ke dam pen patum mi an ke mi thang monduli la pen mi thang arong rup na chile dong pe me bon ta me to war ke bang bom khosa ta me ni tum phan di aprang pen sal phan ta me piklang no asab do chi la bang so sa ke to war ke bang bom khosa ta me ni di ko chu kor pe ni di ko ni da asan do kok lo garia lo bon ta me hala bang so ta me ka do ka be garia do long arnam kardom pen ni phan kardom lang pe chun pen hala bang so long pen ni phan kardom lang ki tum pen hala bang so pen asab o ke do me pen ma phi do me sen ma ni hem mi senang chili long lo na pen pini da ka do ka be ka chi tong long la ke arnam kan chin so arnam her chu me pen si pini ra che mu mang ka chi thek long na pen kardom thura pe long pen ko arnam han same ke rupi lo la pen da ke anam han same ke rupi lo la si no ni to
kidam daga dia keso pikpen arnam kan thur pen aposi nilitu lun ijir nilitum lun ponji nilichorsi hada center long kita bom hosi la bang so keso pen akijok long pen apot nilichorsi la bang so lun kita pon non nilichor la pen singhana sar di dison pro pen si la bang so lun ponji singhana sar khastamedi alang like iletum deliver pen alang like evangelist lo alang le tereng lang so tereng ang long pen hada jai lang so mondoli pen lo asinan tum lun ponji